su seguridad, le pedimos permanecer sentado hasta que el avión se detenga por completo frente al edificio terminal y la señal de abrochar cinturones sea apagada. Tenga cuidado al abrir los compartimentos superiores y verifique alrededor de su asiento para asegurar que lleva todas sus pertenencias. Nos vemos pronto a bordo nuevamente. ¡Viva Aerobús! Lo que necesitas para volar. For your safety, we ask you remain seated until the plane stops completely in front of the terminal building and the fasten seatbelt sign is switched off. Be careful when opening the overhead compartments and check around your seat to ensure that you carry all your personal belongings. See you soon aboard. Viva Aerobús, all you need to fly. Estimados pasajeros, favor de permanecer sentados con los compartimentos superiores cerrados. Pasar a administración básica de la cabina. Les recordamos revisar que estén llevando todas sus pertenencias antes de salir del avión. Que tengan un buen día. Bienvenidos a la Ciudad de México. Tripulación camino a desarmar toboganes crosscheck. Los pasajeros bienvenidos, última temperatura 33 grados. As a general lost temperature reported around 89 to 90 degrees of flight. Pasajeros a bordo en un futuro próximo, bienvenidos, gracias por su preferencia volar Viva Aerobús.